Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Салам-маршалла ду шуьга, вежарий. Цхьа декхарш тӀехула ю телефонаш хьаетташ. Шен-шен декхар хьадоккхуш гӀо дийр дацара ахь. Цхьа шо, ши шо, кхо шо а даьллера хьа ца ло. Ах шарахь болх бо, 10 баттахь болх бейтина. Декхарш ду-кх шайн хьа ца луш хьийзабо шаьш нах бохуш. Валлахьи, аса сайн аьтту балехь гӀо-м дийр дара шуна. Сайн далучуьнга гӀо а дийр дара, аьлла тӀе а вогӀург вара, гӀо дан дезачу нийсачу хӀуманна тӀе, дикачу хӀуманна тӀе аса со. Ваша ву аьлла, хир а ву Дала мукъалахь, улле хӀотта а, тӀаьхьа хӀотта а, нийса, дика и хилча дуй, Далла хьалха, вай къоман хьалха. ТӀаккха ас, видимо, ас обращение ас ма йинера, ша Москвахь балх, шаьш болх беш, шайн балхахь делахь, шайн зарплаташ хьа ца лахь, шаьш балхахь, шу праваш ущемлять еш елахь, шу муха эр ду шуьга ас, шайн проблемаш елахь дуй шайн балхахь, хьаала, со иштта вежаршций тӀевогӀур ву шуна, накъосташций ала аьлла дуй, со тӀе тӀе а даьхкина, хаза вист а хилла, хӀун ду, хӀун дац тӀаьхьа а кхиъна, иштта хьоьца харцо лелош елахь, харцо дӀайоккхур ю. Сделаем так, чтобы с тобой считались, чтобы всё было справедливо. Вашалла дийр ду хьуна аьлла ду-кх со ас. Вай шадерг вашалла дийр ду аьлла дац. Дера ас бохург. Нах тхо хӀинца долгиш хьаяха а, цига тӀаьхьаваьлла ела а. Цаьрга боху ас, Дела, нийса кхеталаш, кӀентий. Цу хӀуманна тӀехула аша эрна телефонаш хьаеттарх хӀума ца хуьлу шуна. Аьтто бац шуна цига волавелла, Дала аьтто бойла шун, шайн декхарш Дала хьадерзадойла шуна, но вай вариант яц шуна ас. Дальше боху хьуна, хӀинца а боху. Шаьш Москвахь буй, кху сохьта меттахь болх беш ву ша боху цо. Иштта харцо ю цо, зарплата дӀадаккха, иштта накъост эшар суна, ваша эшар суна, да эшар суна, вала саг эшар суна, шен меттахь вистхила. Иштта вистхила хууш хаза, хӀума дан а хууш, лелаш саг везар суна аьлча, тхо тӀедогӀур ду, со тӀевогӀур ву, тхо тӀедогӀур ду боху дац, это не значит, что цхьа тхо кийча организованный, знаешь, муха эр, бригада какая-то быстрого реагирования. Нет. Суна хьахеш, кхечунна хьахеш тхо. Конечно, мы приедем, поддержим. Вот, пример ю хьуна ас яло. Цхьа воккха саг ву соьга телефон етташ. Москва. Иштта, Ильяс, иштта проблемаш яра шен балха тӀехь, ахча хьа ца луш хьийза ша. Цхьа ахча а чулаьцна шена, харцо ю шу кхас, ю шеца кхара лелош ерг, вогӀур вацара хьо аьлла. Дера вогӀур ву-кх аьлла, ой. Сайца накъостий а эцна, цхьана шина машенахь ворхӀ-бархӀ саг хаза, товш хаза, нормально, вистхила хууш. Тхо Ӏа тӀе а даьхкина, хаза везда, вист а хилла тхо. Тхо дӀа ма гинне цигахь бухахь, йоккха движение яьлла цига. Тхо хӀунда даьхкина, кхин тхо цига лета даьхкина дац, тӀемаш дан даьхкина дац, тхо мы какие-то, вай не бандиты, не криминалы, не какие-то преступная группировка. Вай обычно нохчий кӀентий, шайн гергара сагана сагатдеш. Цунна вала да а волу хаийта дуй, база дийча, и воккха сага, ту, и да а вац шега, ну, ваша вац, да, иштта а вацара цунна кхуза. За 65 долчух тера дара цунна. Дукха цунна, ваша ву иза хӀинца. Ваша вац, кӀант вац шега, кхаьрга вистхила. Ткъа шен чӀогӀа дика мужик ву, цигахь балхахь а чӀогӀа отзывались про него, хороший работяга, правильный, хороший, честный человек был. Даже этот начальник тоже говорил, сам директор ву бохуш ву, церан чӀогӀа хорошо отзывался. Ну, бахьанаш лехар-кх цо. Бахьанаш лехар-кх цо. На самом деле, бакъдерг дийцича, тхо дӀадаьхкича, цунна вала саг волу хиъча, цунна и удержать мел йина причинаш лехаш, удержать мел йинарг цо ша долу хӀума восстановить деш, дала дезаш-м 80 тысяч бен вацара иза. Ну, дала дезаш-м, зарплата 80 тысяч дера, кхин удержать мел динарг а сверху ша долу хӀума, алхьамдулиллахӀ, нормально хьаделира цунна ахча. Просто аса цу дийца, и воккха саг дуй, тхо даьхкича чӀогӀа, чӀогӀа хазахеттера цунна. Цхьа зуьйца, даже бӀаьрг хи а даьлла, даже велхар тӀеваьллера иза дуй, до того яхь яра цунна, до того юьхь йина цунна, шен дуй, шен сий дина, цигахь бухахь болу шен коллегашна хьалхахьа, и санна армянаш, кхиберш дуй, цунна царна болх беш, цунна коллегаш бара-кх, царна хьалхахьа шен вала саг хилла. ТӀаккха ша, видимо, иштта дог долуш кӀант и волу даьлла, ша иштта аренца, иштта белханаш лелош волу даьлла. Я аса хӀун бохуш ду цхьа? Дала цхьа хаза хӀумаш ду-кх уьш, дика хӀумаш ду-кх уьш, цхьа вовшех. Тхуна а, тхайна а дуй цхьа чӀогӀа приятно дера бакъдерг дийцича цунна. Иштта хазахетийнача, тхох цхьа бахьана даьлла дац. Ша долу хӀума цхьа хаза дӀадирзинчу. Цу хӀуманна тӀе гӀолла, боху ас регионашкахьа, по всему миру, вай вежарий дуй, гӀалгӀай вежарий, нохчий вежарий. Царна бертахь дуй, царна цу хӀуманна тӀе гӀолла. Иштта гӀело еш волу сагана тӀе тӀаьхьахӀоттар вай долхий. Вай хӀуттий чӀогӀа, вай дика хӀума ду-кх иза, къонахчух товш хӀума ду-кх иза соьга хаьттича. Юха. И дальше хӀинца соьга телефонаш етташ баш буй, язъеш йолу шен цхьаммо телефонаш передавать йо. Ильяс, ву шуна хьайнах Москва, ахча хьадоккхуш ву боху цо, ахча хьадоккхуш гӀо дан боху цо бохуш дуй. Дела, вежарий, я не знаю. Ас муха дийр ду шуна гӀо? Аш и бохнаш, я не знаю, сайн далуш дерг накъосталла дийр дара шуна ас, но ас хӀун дийр ду, ас дӀа а веана, шу царний хир а ма со, шуна улле хӀуттур ву шуна со, дуй цхьа, шуна тӀе а эцна, иза ваха а вахана, и декхарш ас хьадоккхур ду шуна, ваша хьадоккхур ду шуна. Цу хӀума тӀехь аьтту бац шуна со. Суна лаьаш дерг хӀун ду, ас бохург хӀун ду. Вайна гӀалгӀай, нохчий вежарий буй арахь берш, цӀахь берш. Цхьа дика бертахь дуй, ша-ша верг, чтобы они объединились. Иштта дан ма дуй, иштта дерг ду-кх иза. Цхьа иштта диканна ван цхьа вовшех хоьттуш. Хазахетар дика хир дара-кх. Ала гӀерташ ву со, юха кхидӀа а телеграм-канал тӀе. Кху описание хир ю шуна, ссылка хир ю шуна, телеграм-канал, чу ма хӀун а веза. Цу чохь иштта вежарий бу шуна, вай санна дог-ойла йолуш вежарий бу шуна цу чохь. ТӀаккха со всего мира, со всех регионов России эр ду-кх вай. Диканна ван иштта араваьлла дуй. Диканна ван аравала кийча волуш, улле хӀотта шен къоман кийча волуш, арависниг, тӀевисниг тӀелаца, иштта негат долуш дуй. Вай чисто хир ма дезаре. Иштта дог-ойла еш волуш вежарий бу шуна цу канал тӀехь. Шен иштта дог-ойла ерг а хьан чу вола. Цига хьан чу волуьйту, царна подписаться а де. Со хьанех гер ву шуна, со кхузара ву шуна. Со оьшучу хӀуманна тӀехь кхоъ ца веш дуй, хьан хаийта. Любой хӀуманна тӀехь кху городехь дерг вай. ДӀа а ван, хьан ван, ша кийча ву шуна аьлла дуй. И хаза гӀуллакх доккха вошалла ду иза. ТӀаккха шай, хӀун яра иза? Ну, ицца цӀа са дӀа чекхйоккхур ю-кх вай, описание ицца цӀа хир ю шуна. ХӀун яра иза? В описании ссылка. КъинтӀера довла аса, дуьйцу иштта. Ой, ду аса. что я долго говорю, поэтому сайн ма-хиллара, сайра объяснять дан гӀерташ вара, долгиш, декхарш цхьа выбивать деш, цу хӀуманна тӀе гӀолла дуй. Вариант яц шун, кӀентий. Вариант ю аьлла ца хаьа суна, со тӀаьхьа, со азам дийр ду ас, ну, я не знаю, как это даже сказать. Но кху сохьта хӀунда цкъа меттахь и зударий бала, и бара-кх кхул хьалха цхьа ситуация яра кхуьнан зударий декхарш тӀе гӀо. И нах дӀасаллеш, акхар отвлекаться ван дика дара. Вери. Иштта ситуация Ӏоттаелла, телефон тоьхна. Иштта кхаа-виъ, 10 саг ву телефонаш тоьхна, цхьа хаза в течение 2 часов церан зарплата дӀаделли. Вух вуйш зарплата дӀало, цхьа зудариш олу, со волуш иштта телефон тоха аьтту бацара хьайн цхьа иштта. Сан любой бош стаг ву телефон тоьхна шен дой. Просто хьалур дара цара, просто шаьш зударий болу нана цхьа атта хеташ ю цхьа. Тергал ца бо шаьш олура дуй. Виктор, Викторс милаш бара уьш, Викторс, Владс, Кириллш бохуш дуй. ТӀаккха дагахь хета хьуна Викториг, Владиги, Кириллиги муха ловзийта ахьа, хьан йижарий. Конечно, телефон тоха, со сан иштта группе чохь а вежарий бу, Мухьаммад, кхеверш цара. Аса боху ду цхьа в рамках закона, в рамках всего, хаза вест хила, хӀун ду цигахь, аз вас аьлла дац. Иштта а ду, нагӀостал ду. Да зударий боцург а иштта божарий а бу шуна кхуза хьабаьхкина дуй, Москва болх беш. Шайн зарплата балхахь, за себя они не могут говорить, скажем так. Реально, вот, наверное, те мужики, если меня щас смотрят, меня щас слушают, понимают, и о чём я, да, они реально не могут за себя, своего начальника или своего директора сказать, или там ца хьекъал, ца то, не хватает знания или понимания, почему, за что им не, это их бахьанаш разных хуьлу. Естественно, оха телефон дӀатоьхча, цкъа зе а зе, хьажа а хьожа, хьажа нагӀост, аз вож ца бохуш, да, цхьа. Хаза хӀун ду тӀаьхьа а кхуьу, Ноксан, короче, цигахь. Действительно, хаза вистхила везаш саг хила, цига виста а хила, я забарш йойтур яц хьуна нохчийн къамаца. Валлахь, йойтур яц. Хьуна луъучу агӀор, по закону, не по закону вай. Вай царна хьуна доказать дийр ду, хьуна дуй, оха тхайнаш вайга ловзабетар боцийла аьлла. Но гӀарт аьлла вистхилча, аза а хьалур ду. КӀентий, кхечу регионашкахь по России болчаьрга дехар ду шуьга. Терго еш цу хӀуманна, шайн долчу гӀала хьабаьхкина болу нах, вайнах буй, балха баьхкина болу, зарплата делахь, кхин делахь, и зарплата чӀогӀа больная эта тема, делахь, хала къахьега даьккхина долу ахча. Вообще и делахь дац, хорошо, хала къахьега дац, и Виктораги, Владаги, Кириллаги цара дуй, вай къам ловза ма дайтийша. Просто дуй. И вообще мана мила и валахьа, даже вай къомах и валахьа, даже дац. Цу хӀуманна тӀе гӀо забарш ма яйтийша. Хаза аренца лела хууш а вежарий бу кхахь. Вистхула хууш а вежарий бу. Суьйга со хезаш хир ву-кх шуна. Терго йиш дуй, доккха нагӀостал хила шуна, бахьана хила шуна иза. Къоман пайдане хӀума ду шуна иза. Вай просто, я просто по себе знаю, ас доккха хӀумаш дина ца боху ас, хийла сагана кху Москва хьавеача, и зарплаташ хьа ца луш, иза хуьлуш дуй, оха иштта нагӀостал дича. Шайн тӀаьхьа хӀоьттуш дац. ТӀаьхьа хӀоьттуш. ЧӀогӀа нагӀостал хуьлу шуна цунах. Ну, тӀаккха яха ца йо ас, ссылка ю шуна обязательно. Карае и Telegram сан хала бах, и караеш ма динаш. И санах кара, я муха а карае, суна ца хаьа, муха объяснить ду. И муха а карае, и описание тӀехь кара, я. Вайнах вежарий, дикан ван аьлла, иштта язйина название ю хьуна Telegram тӀехь. Ну, хӀокху ссылка хир ю хьуна, цу ссылка тӀе а яхьа чу вуна, цу чохь шайна информация гур ю хьуна. Хьан хӀун оьшу, цу чохь как раз язйо хьуна, ша мичахь ву, ша оккхахь ву, ша долу хӀума, хьан хӀун нагӀостал оьшу, хьан хӀу, хьан, Хьаьнга кху накъосталла далур ду кху сохьта дуй, ша дара хӀума цу чохь ду шуна. Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала аьтту бойла вай.